къематдийнахь вай йина йолу Ӏамалш узур ю. Дала нийсонан терза хӀоттур ду цу дийнахь. Ахьа дина долу дика а узуш, ахьа дина долу вон ду иза а узуш. Дала Къуръан чохь боху: «ونضع الموازين القسط ليوم القيامة». Оха цу дийнахь, цу къематдийнахь оха охьадохкур ду хьуна нийсонан терзанаш. Дукхахболчеран диканашший, вонашший узур ду. Цхьаболу нах, церан диканаш а хир ду, церан вонаш а хир ду. А цхьаболчеран диканаш хир а дац, вонаш а бен. Уьш кхин уза дезаш хьал хир дац. ХӀунда аьлча ахь узуш хилча, сехьа диканаш хила деза, сехьа вонаш хила деза. Уьш ша муьлш бу? Керста нах бу. КхозлагӀнаш, церан вонаш дан а дац, диканаш бен. Уьш пайхамарш бу. Юха 70 000 ялсамани чу гӀур бу аьлла болу цхьа нах а бу. Уьш муьлш бу хууш а дац вайна. Амма Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «75 000 сан умматах болу цхьа нах ялсамани чу гӀур бу, цхьана меттехь совцуш боцуш, цаьрга жоп доьхуш доцуш, царна цхьана меттехь хьесап деш доцуш». Уьш пайхамарш бац, уьш элчанаш а бац. Уьш муьлш бу вайна ца хаьа. Ну, цхьа особенный нах бу уьш. Я элчан асхьабаш бац уьш. ХӀунда аьлча и нах Делан Элчано хьахийча, цхьана элчан асхьабо хьала а яьккхи олу: «Я РасулаллахӀ, ша царна юкъа вахийтина», олу. Сан хетар яц цуьнан цӀе, Ӏукашат ю моьтту суна. Делан Элчано юкъа вахийта. Везан Дела, я Рабби, везан Дела, и царах вехьа олий. Кхин цхьаъ хьалаяккха: «Я РасулаллахӀ, ша вахийта», олу, хьо тӀаьхьа висса олу Делан Элчано. Ӏукашат хьалхавела олу. То есть мила-мила а Делан Элчанна бакъо яц, мила-мила а царна юкъа вахийта. Цхьаъ вахийта Дала пурба делла цунна, хьагуш долу суьрта царна иштта ду-кх. И юкъа вахана, аша хьуна кхин юкъа ца вахийта. Аллаху акбар.